Masitamakushe Masikhali unguJojo Tiyeka. Khawuzithazi ntombi. NginguJojo uSikhali Tiyeka uMabombo sokulona abahloko abesuthu omrhwado Khosi Sikhonyela. Ndingukhwalo, ndinguncuthu, ndingumlanjana. Ndinguchangisa, ndinguzulu, ndingusikhomo, ndingumhlatyana, ndingugasela, ndingumvemve, usidudu semvaba. Ndingumcethe, ubhurhuma, uncenceza. Ndingusilango, undukuda, usuwisa. Madoda. Baninzi ke ababaleka egazini lam. Iyo. Kamako. Yabulela Jojo. Sikulo msebenzi namhlanje. Sinathi sizoxhasa silicamako radio. Lo msebenzi sewuchaziwe ngodata. Uba wenziwa njani? Wenzelwa ntoni? Lo msebenzi ulisiko, usisithethe, usisinyanzelo. Khawuchaza lo msebenzi wolimo. Lo msebenzi inhlalo yempilo, zingcambu ngomnombo wethu thina abantu besintu. Lo msebenzi ungqale kwikhalenda yethu yesintu. Sinekhalenda yethu engeyo Gregorian. Uyaqonda unyaka wethu uqala kwinyanga yomSinzi. Siyayazi ke ngokuba apha kukwindla sivula ulibo. Sizokubulela isivuno. Siyayazi ukuba pha kuleya yesilimela kuqala unyaka wabantu abangotata, unyaka wamadoda abakhonga bheka esuthwini. Siyayazi ukuba pha kweyomnga uDisemba sinyusa imbewu yesi sivuno sisibulelayo namhlanje. Sinqale ngqo kwikhalenda yethu thina yokhokho bethu. Kanganto bana iba khona imiqondiso yokuba ngoku lixesha lokuba kuvunwe, kuthi naxa sekuvuniwe ube khona umqondiso into bathini nansi imvula ebizwa ngokuba ngupholisa amadiza ukubonisa into bani ixesha lesivuno ligqithile. Singabantu abaqaphela ke iintshukumo zendalo, singabantu abanoqhagamshelwano olumandla nemveli, singabantu abalinda imiqondiso. Imveli mayithethe, imveli mayisibonise ubunyaka uyaqala kube lihlaza yaka, iintaka zintshilo zimilambo igqume, sitsho sithi unyaka uqalile ke ngokuthi sikule nyanga yomSinzi. Lingekaveli ithupha lomSinzi unyaka awukazi uqala. Ithupha lomSinzi pha kuAugust, sithi mos August lithupha. Kukwela qengegqenge libomvu pha kulamthi womSinzi uqale kugqame lona. Siqonda lithupha ngoAugust ke lo. Sithi sajonge lo thupha lisuke linyamalale kuvela amagqabi ke ngoku alihlaza ukubonisa into ba unyaka ke ngoku omtsha wethu thina abantu besintu uqalile. Ingxaki esinayo Ncibane kukunqula ngamaxesha ngengawa wethu. Sincedisana nabantu bezinye izizwe xa sizawuqaphela izinto ezithile ngenyanga esizixelelwe ngabo. Siye kukuziqaphela ngenyanga zethu ngokwendlela yokhokho bethu. Ngoku sizeka mzekweni ngo sinyanthela ngqo ezinyaweni zokhokho bethu. Sichwayitile nemimoya yethu iyasivumela, iyavuma. Wonke umuntu uhlaziyekile. Kaba xa sesehla apha sizawubaliselana ngemiqondiso esithe sayifumana ngoba lokho kufuneka xa sisiza kwimveli nemveli iphendule ngemiqondiso. Atsho umuntu athi tyhini kuvuke nenkabi yami ibingathi ingabuthisa, ndifike seyiqhathula, nabantwana ndifike bedloba, nenkosikazi endishiye endlini ingathi namahlaba ndifike iqhathula. Uyaqonda yilo miqondiso ke ukukhululeka kwamatyathanga namaqhina njoba besikhwaza pha esivivaneni simane sifaka lamaceba besiwaphiwa pha ngodata bethu. La mithandazo funeka yenzekile. Xa sisithi Ncibane siyakholwa thina asithethi uba sine-faith. Sithetha ukuba siyakholiseka, siyoneliseka indlela okhokho ababesenza ngayo izinto nemiqondiso eyayivela emveni koba yenziwe lo misebenzi. Kulaa nto uba umawa beyithetha apha esithi xa siwisa inkabi inkomo mayikhale sizothi camagu livumile. Asinawuthi kwakukhale inkomo yokhokho ngeminyaka engamasho sithi sivumelana nesasikhalo sangoku. Xa siwisa ngoku mayikhale nakuthi uba yayikhalile kokhokho sisho sithi camagu livumile. So singabantu bemiqondiso, zindlela zethu ezi. Mhlambi ke lokugqibela ke Sikhali masiye kuba kukhona abangekhoyo apha, kukhona abangayenziyo lo msebenzi, kukhona abangalimiyo, kukho abangazange belima. Luthini ukhuthazo nalo ebantwini
ikhona indlela enenza ngayo kule nkolo nakwinhlalo kanti yokuba nikhuthaza abantu ukuze balime ukuze nendalo nayo ikwazi ukuphendula. Uyabona ke kwa ulibo olu indlela yokukhuthaza ukuba abantu balime, ngoba ubani nobani kumele ukuba aze nesivuno sakhe sokuqala esiphume emasimini okanye egadini yakhe. Ukuba ngaba kubanga njalo kulonyaka lithemba lento ba kunyaka ozayo wonke umuntu uza kuza ephethe isivuno sakhe segadi yakhe, hayi esentengo ezokubulela. Ikwa indlela ke yokubona xa uqamata echwayitile encumile ubone ngesivuno umbona wakho ubeleke izikhwebe ezihlanu idiza lilinye utsho uthi hayi undivumile lo nyaka, uqamata uvumile, izinyanya zam zivumile. Ngokulima nokufuya sifumana ithuba elihle lokuqhagamshelana nemveli, ngoba kuphaya kwisivuno apho sibona khona ukuba uqamata nezinyanya zethu zichwayitile okanye zanelisekile sithi. Siyakhuthaza ukuba abantu bonke balime kangokuba nathi sinayo icandelo phalo buntu apho ke siye sixoxe ngemicimbi enje, sikwazama ke into bana siqokelela inkozo ukwenzela into bana sikwazi ukuncedisana. Kodwa ke sisaya apho yona imbono seyisetafuleni seyixoxwa ukuba apha kwintlalo kanti kubekho icandelo lobuntu apho sithi khona sifake khona imali kwazi ukuncedakala wonke umuntu alime, wonke umuntu afuye. Masibulele masikhala. Amako. Bantu abadala chamako.